kubita ndabara ikigongwe kubita ikigongwe ndabara muzokoma mukubitwa iminsi yose maka mwese tuzobisha tubamare urabona ikigongwe kubita ariko jewe muriko mumbora ubusa munziza iki mziriki ngaha munziza uburozi jewe ndigeje muyigerera ngo mwitwa ngo murabami mbe Matiyasi n'ibyo bintu mwihaye mwebwe n'ibiki mwebwe ngo tubigira ngo turabami kandi ntituzigira tuvaho kuba ubutaka uraregera ndenda bumba mumbora ubusa gusa iminsi yose ariko mfasha nimungirire ikigongwe mureke kunziza ubusa munziza uburozi jewe ntigeze mumbora iki mundeke kungubita mumbora ubusa jewe nda burozi mfite ntabwo nigeze kandi byose bizohagarara we kukwica n'akanya gatoyi cyane ndabara ibi byose bizohagarara n'akanya gato agiye kuvuka uwitwa wetu niwe azohagarika ibi bintu nawe wigamo ni witwa wetu ntazigera ahindura azohindura uranyumva jewe ngome mwice mwaheze kunyitsa munyagiriza uburozi jewe ntazi tuzoguma turabana bizohagarara wetu azobihagarika byose bihere wetu ntazigera abaho ziba harabaye ubwami bwitwa ubwami bw'icenda. ubwo bwami bwatwagwa n'umwami yitwa Remi. uwo mwami Remi mu butware bwiwe yaracinyiza abantu ndetse akanabica ataca baziza. ariko hakuno hariho umuryango w'abihebeye Imana. uwo muryango waragwanya cyane ibyo umwami Remi yakorera abantu biwe. umwami Remi amaze kumenya yuko uwo muryango umugwanya, yaciye atangura kuwagiriza uburozi kugira ngo awurimbure wose, awice awumare atankurikizi. umwami Remi yaciye atanga itegeko yuko umurozi uwo ari we wese azofatirwa muri ubwo bwami azokwicwa urupfu rubi. nuko umwami Remi abatanguye guhiga uwo muryango w'abihebeye Imana. ariko kubw'amasengesho y'uwo muryango, Imana yari yarabasezeraniye yuko muri uwo muryango hazovuka umuntu yitwa Wetu, kandi uwo muntu azoza guhagarika amabi yose yakorerwa muri ubwo bwami. Imana ikirungika igitabo kirimo ibyo Wetu azokora byose n'ukuntu azovuka. kandi muri icyo gitabo hari handitswemo yuko uzogitora azoba ari inkumi, ngo kandi iyo nkumi izoca isama imbanyi biciye muri icyo gitabo, nuko Wetu azoheza avuke.
ibyo ari byo byose ngira agiye kumva ariko ndamusange. Bene ndakuzanye nga. Ya naguheze ndakubona narabyandi ndakumbira nakubuze. Ega naje none nari nkishika. Mbega nyene byaguhereye hehe aho usigaye wubahwa ukaza kubumbira imbere y'ibwami. Erega sinagoma ngena kubumbira hariya nta kintu noronka. Ega ngiye ngaho imbere y'umwami ibintu birashobora neza bakanshorera kubera ibwami uradukara abantu benshi. Mushingana we urikupa ngeni ngurane gusa ibwami nyene ngaha. Ni hatari. Kwanza reka tugeze turiho ibyo si tutari kinzaho. Hari igitabo natoye mu murima ngena ariko ndarima. Nashaka uve mu twurimwo inkurikire tujane ndakweka. Aro nari nkishika. Oya nta na kimwe ngo tugende ni ibintu gusa urabi ibintu byanditse mu ico gitabo. Ebasha. Aba wanyiwe ingenda ngaruka. Tugende gya ningoga birihuta. Yabasi ndaga. Mukare wanje. Yego. Natuye igitabo ndiko ndarima. Ndi hamwe warambwiye ko wagiye kurima. Ico gitabo rero ibintu nabonyemo. Nasanze canditse ko ndi wetu. Ngo wetu. Wetu. Yego. Kunigi dujambo sijambe ndacyumvise kandi inkuru za wetu ni ndende cyane. Ahubwo numva ubwoba byo bintu. Mahoro. Ubwoba bw'ibintu bizogiye gushika muri misi kuko inkuru ziwe ni ndende cyane. Ahubwo turanahumiwe. Mugore wa. Cyane mbabwo binteye amakenga. Amakenga y'ibiki mutwara. Hinge tugwandanye ndakubwira. Ko tubandanye nanje urambwiye. Jewe numva ubwoba bw'ibi bintu.